nangli harakat LA pen Harakat LA ke haji mane long thom long free tai tum hai ninje thedo athema pini bangke gado gabeta karbi anglong arat stanon bangke chini lo non bangke bung thiring ti lo je congress hari tum jongsi karbi anglong one way kulote pini ke BJP la soa kecobai party ke congress dak sukar biang lo pabir pun det bus gado ston chini lo athema lang itum ke pini anta pini anna nondas la lam gila kecobai pen lok sinon tamuni hangke bai lok Pini hemso men da telpon bom la pini sel hebru men da telpon bom la pini along long prolubhon pi lahir prolubhon pi pension telpon bom la si rat tumangen nan lelo nang buji lo rat tumta je dak bang ke BJP ya tumhane koson si dak pe tum bang thungnang ko ma bu non ma ke rat tumangen nan isa bisara ting angdeng sinang le rok lo tasi long free ILC setani tumang ke hypomek ji apen haragat sta da bang ke mix lo hepen sin dak hypon ji nangli la non election high date pen aprang si kitcheng si nangli radapan kupisi ke claim PG si nangli ning ke matha ke do एक नंबर मांगके नीली बांग संखानी जी जे kitcheng si bang ke nili amai biting long में पिनी प्रेस मीडिया long नीली थेलाम से निंजे बे development akam no noi pini rat akam long noi pini elam pen kini je to nai chokchi kai ta inning men si claim nai lasi inning men si tum claim ji lasi non nang litung lang damino ang kang pikar biang long yang tum jui sita congress tu masin sab situ pini Assam University halasut congress tu wan lo so Assam University not full fledged university tu ke islam nai dolang tala so Assam University putha BJP government utham matha pokte so lah kam dolang litung congress tu ke ban akam hani tu adharua dolang hai poni tu pachum ponai dolang ason thak thak sinon medical college ma puthak no medical college alam ta kaddo bere chini lo pini local tum jong sidak long thek sapuri long thek lote dak ni soe jang tum na lo pi kam lo claim po pini dak local di soe jang tum mang ke non mang langdam lo lote Kerala chomdat dundu nani pini bahira chomdat dunang kok lo asi lahai bang si tu matha ponang ji asi ke bang ji ani bang ke bihe ko dak itum local problem be ko tum di soe jang apu thak po ji matha ponang ji baki development hai bang itum kado chini lo towar noi pini lang noi pini nani akam claim nai dono lahai bang ke common lahai ke claim podi ko setelah data kali development ki dang me thanga problem dolang me thanga district problem nang so lahai problem bang chini bang ke matha poni ji ba me mo apor sile ke na thani ko Inte ini sonlam karji le na nangli tum congress party hin ben nolam karbi ang long ara tum akar I mate akang chier ke 244A batha nangli tum congress tum ben me labang solam the nang tum chingwai mate che parai pon tum congress tum ke lake non pen kali kedam tang pensi article 244 ke lake congress agenda aphang pen nadu athema laswa article 244 ke tum aphang congress itum prime minister Indira Gandhi madam ke dohot sila bang article 244 pili thanam patna constitution la nang kibika laswa agenda bang itum congress long kai ta doji agro doverji athema non nili tum manifesto long la support bipon athema la bang ke nili tum bang ke an bang ke ditum sangse lake claim pon bomji hoy congress government hejan mo ditum ke bang sala sopre saras pe ditum ifrang sta ditum ipon bomji lake